aja, Neng. Eh, setan. Eh, dia ngasih mau ngasih gua. Tangan lu nyerobot kepanjangan. Emang ompong, emang di mana-mana emang gitu. Halo, Miss. Halo, oh, How are you today? Ah, Good, okay. Come on, come on, come on. Come on, come on. No, go, go. I pengen awal. No, go, go. Bad boy, bad boy. Untung gua ngumpet, bini gua lewat. Buset, bini kayak begitu. Bini kayak begitu laki hitam ya Allah. Eh, lu di sini gua suruh nyanyi. Ngapa jadi ngomong lu? Biar durasi, take up. Ah, elah, soak. Enak ya? Iya. Satu paket enak, kapan-kapan ada lagi gini. Iya. Nyanyi dikit ngomong doang. Gue lu. Ini berapa malam minggu nih, Bang, yang kita nyanyiin lagu malam minggu? Ini abang. Kagak, bukan malam minggu ini. Hari Sabtu malam. Hari Sabtu malam apa ya? Besok ke Minggu. Malam minggu, Pampang. Oh, gitu. Minggu. Ini belum pernah dimandikan kampung, bocah. Otak harus dikompres nih. Yuk, yuk, yang mau sini kan nih ada lagu malam minggu ada di sini semuanya. Yuk, adik-adik sini. Hah? Sini nih, Ariel, Ariel, Ariel sama Ina. Iya. Joget ya, barengan sama abang yuk. Iya. Satu, dua, tiga. Ayo pergi, enaknya kita pacaran. Malam minggu, duduk manis berduaan. Pegang tangan, cubit-cubit, rayu-rayu, bermesraan. Jangan sampai, jangan sampai kita semua kebablasan. Bang Bobi, malam minggu, malam minggu, enaknya kita pacaran. Malam minggu, malam minggu, duduk manis berduaan. Pegang tangan, cubit-cubit, rayu-rayu, bermesraan. Tapi awas, jangan sampai kita semua kebablasan. Go, go, kata ini go, go, go. Malam minggu, malam yang menang, malam yang masih hukum, kita semua berjalan dulu kita man, atau di rumah pacar, boleh aja, jangan sampai kebablasan, tapi awas, jangan sampai keceplosan, tapi awas, jangan sampai kebablasan, tapi awas, jangan sampai kecopetan, tapi awas, jangan sampai kebablasan, tapi awas, jangan sampai kecopetan, jangan awas, jangan sampai kecopetan, tapi awas, jangan sampai kebablasan. Astagfirullah. Iya. Yuk, nyanyi barengnya, Bang. Malam minggu, malam minggu, malam minggu, duduk manis berduaan. Pegang tangan, cubit-cubit, rayu-rayu, bermesraan. Tapi awas, jangan sampai kita semua kebablasan. Semuanya, malam minggu, malam minggu, enaknya kita pacaran. Malam minggu, malam minggu, duduk manis berduaan. Malam minggu, malam minggu, enaknya kita pacaran. Malam minggu, malam minggu, duduk manis berduaan. Malam minggu. Ngap ya, Bang, ya. Ngap gua ngeliatnya Pampang sama ini Waim. Ngap. Ayo abang, ibu ada yang mau, Bu, CD-nya Rojali, Bu? Ini ada duet sama